أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Sidang pendengar yang dimuliakan, kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin menjelaskan kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Athaillah Al-Iskandari yang ke-12 berkait persoalan khalwat. Sudah dijelaskan pada kuliah-kuliah yang lalu tentang maksud khalwat ini, dan demikian juga mengenai dalil-dalil pensyariatannya, yang kalau dapat saya simpulkan bahawa Nabi SAW sendiri pernah melakukan khalwat di permulaan wahyu, sekalipun pada waktu itu ayat Iqra masih belum lagi diturunkan, yang menandai permulaannya kerasulan Nabi Muhammad SAW. Dengan merujuk kepada riwayat Aisyah bahawa wahyu sudah pun datang sebelum dari itu dalam bentuk mimpi-mimpi yang benar, dan perbuatan Nabi menyendiri adalah berlaku setelah itu. Maka kerana itu sebahagian ulama menjadikan perbuatan Nabi berkhalwat di Gua Hira sebagai suatu perbuatan yang terjadi dalam period wahyu, dan ini masalah khilafiyah di kalangan ulama. Walau apapun, perbuatan Nabi menyendiri itu ternyata diteruskan oleh baginda. Diteruskan oleh baginda dalam bentuk apa yang dinamakan oleh fuqaha ahli fiqh sebagai i'tikaf. Sekalipun fuqaha ini ahli hukum menyebutnya sebagai i'tikaf dan menyatakan hukum-hukum yang berkait dengannya, namun secara praktikalnya, secara amalinya, apa yang dibuat oleh Nabi ketika i'tikaf adalah serupa dari banyak sudut dengan khalwat yang pernah dilakukan di Gua Hira dulu, dengan beberapa perkara yang merupakan ciri-ciri khas bagi khalwat, mempunyai banyak persamaan. Maka kerana itu berkata sebahagian ulama, khalwat Nabi adalah i'tikaf Nabi pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan adalah merupakan sama dengan i'tikaf, sama dengan khalwat yang dilakukan oleh ahli tasawuf. Jadi demikianlah dalil-dalil yang dapat dirujuk mengenai perbuatan Nabi yang dijadikan sebagai syariat, sebagai dalil kepada amalan khalwat ini. Cuma ingin saya menjelaskan sedikit di sini tentang perbezaan antara 3 istilah. I'tikaf selalunya merujuk kepada seseorang yang duduk di masjid, sama ada secara menyendiri atau secara ramai-ramai, tak kira.
Kita duduk di masjid dengan niat intikaf, maka itulah yang kita faham mengenai intikaf. Adapun uzlah, iaitu menyendiri daripada orang ramai. Kadang-kadang menyendirinya itu tidak dilakukan apa-apa, semata-mata menyendiri untuk menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang barangkali dikira mengganggu dan sebagainya. Adapun khalwat, menyendiri bukan saja badannya, tapi hatinya juga difokuskan kepada ingatan terhadap Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Maka dari sisi ini, khalwat ternyata lebih khusus daripada uzlah. Uzlah hanya menyendiri tubuh badannya saja. Badannya saja menjauhkan diri daripada manusia. Sedangkan hatinya belum tentu. Adapun khalwat bukan saja badan, tetapi hatinya juga menyendiri daripada manusia dan sebagainya. Maka itulah yang dapat dijelaskan mengenai istilah khalwat yang ingin dijelaskan oleh Syekh di sini. Cuma beberapa perkara yang barangkali baik untuk menjadi renungan kita. Dalam kalam hikmat ini, Syekh Ibn Atha menyatakan bahawa khalwat itu sangat berfungsi dalam menyucikan hati manusia. Perbuatan khalwat ini sesuatu yang sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Maka kerana itu dia dilaksanakan oleh Nabi SAW di era kerasulannya, seperti yang saya jelaskan, dalam bentuk intikaf. Yang namanya intikaf, perbuatannya adalah khalwat dari sisi ahli tasawuf, pada pandangan ulama ahli tasawuf. Jadi ternyata perbuatan ini dilihat sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Namun kalau tidak dijelaskan dengan baik, selalu saja timbul tomahan-tomahan, sangkaan-sangkaan yang bukan-bukan daripada orang-orang yang tidak melaksanakannya atau tidak menyukainya. Maka antara suara-suara yang kedengaran, yang merupakan ulasan-ulasan yang kurang senang didengar mengenai persoalan ini, banyak antaranya, inilah tasawuf, ajak orang duk lari jauh daripada orang, tinggal orang ramai. Ini antara suara-suara yang selalu kedengaran. Ini antara ajaran utama dia, khalwat, menjauhkan diri daripada manusia, yakni bersikap negatif terhadap permasalahan hidup, tambah menerima kenyataan, lari, bawa mengasingkan diri, tambah ambil tanggungjawab. Inilah antara perkara-perkara yang selalu dijelaskan, dinyatakan oleh pihak-pihak tertentu dalam persoalan ini. Hakikatnya bagaimana? Perlu kita fahami dulu bagaimana status amalan ini dalam tasawuf. Ternyata khalwat itu adalah amalan yang dilakukan dalam tempoh-tempoh tertentu sahaja, bukan sepanjang masa. Sebagaimana Nabi melaksanakannya pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan, yang ini diketahui secara umum. Maka demikian juga hal ini dipraktis, diamalkan di kalangan ahli-ahli rohani yang berusaha untuk menyucikan hati. Mereka menjadikannya sebagai amalan-amalan yang berkala, tujuannya untuk menyucikan. Bandingan yang mudah untuk itu, orang yang kalau kita dah letak dia dalam ward hospital, dah jadi mana makan ubat dia tu, duduk luar, tak jaga batang, makan belaka, angguh belaka, sakit gatal ikan ya bahang, ayam pun bahang, subuh-subuh bahang. Kau makan ubat 2-3 pautis, sehari pautis, jadi apa? Begitulah bandingannya. Dikala hati kita kusut, jiwa manusia ini, iman manusia ini, kalau dibiarkan, dia akan melemah. Kalau dibiarkan, dia bukan macam sesuatu yang keras, statik begitu, tidak. Macam baju.
Dia boleh lusuh kalau dibiarkan. Kalau dibiarkan, dia akan jadi lemah. Maka kerana itu Nabi berpesan. Kepada siapa pesan Nabi? Kepada para sahabat yang sudah ternyata kuat iman. Masih dipesan oleh Nabi berkait dengan persoalan ini. Bila saya membuat kenyataan, iman itu dia tidak statik. Dia boleh jadi lemah, boleh jadi naik turun ni. Hakikat ini sudah diakui oleh para ulama usuluddin sendiri. Cuma ingin saya perkuatkan bahawa Nabi pernah berpesan kepada sahabat yang semua orang tahu imannya mengatasi iman mukmin yang lain. Tidak ada martabat yang mengatasi martabat sahabat Nabi Muhammad SAW dari segi kemuliaan dan pelbagai sudut-sudut yang lain lagi, pelbagai sudut lain lagi. Tapi Nabi, sekalipun sahabat seperti itu kedudukannya, amalannya, keyakinannya, imannya, masih dipesan oleh Nabi. Pesan apa? Jadidu imanakum, baharui imanmu. Sahabat, orang yang dekat dengan Nabi masih disuruh melakukan perkara ini. Perbaiki, perbaharui. Kenapa? Kerana iman ini kalau dibiarkan, tidak disuburkan, dia akan jadi lemah, malap dengan sendirinya. Maka sebab itu Nabi berpesan, jadidu, perbaiki, perbaharui, sirami, suburkan dia. Lalu sahabat bertanya, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana caranya untuk memperbaharui tajdid iman ini ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Jadi pertanyaan sahabat ini menjurus kepada manhaj, metod. Bagaimana? Sahabat dah tanya tentang apa benda perkara baru yang perlu kami percayai. Tidak. Berarti sahabat memahami benar pesan Nabi ini. Bila Nabi beritahu perbaharui tajdid iman, apakah berarti kena belajar kitab baru? Kena tambah ilmu baru yang sebelum ni kita tak pegang, kita tak percaya, tiba-tiba ada benda baru yang perlu kita percaya? Seperti itu kan? Tidak. Maka pertanyaan sahabat menjelaskan kita. Sahabat bertanya tentang metodnya, manhajnya. Kaifa, perkataan kaifa bagaimana? Berarti menjurus kepada manhaj, caranya. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana cara untuk tajdid iman? Lalu dijelaskan oleh Nabi dengan diberikan kekunci besar, dan inilah yang ditanam dengan teguh dalam pelajaran ilmu tasawuf. Bikasrati qawli la ilaha illallah. Berdasarkan riwayat ini. Ada riwayat yang lain dalam aksiru min qawli la ilaha illallah. Maksudnya serupa. Yakni dengan memperbanyakkan apa? Menyebut. Apa disebut? Itulah kekunci zikir. Berarti memperbanyakkan zikir. Zikir apa? Zikir kalimat iman, kalimat tauhid, kalimat taqwa, la ilaha illallah. Jadi diperbanyakkan. Apa arti diperbanyakkan? Diperkukuhkan, diperdalamkan ke dalam hati dengan cara dizikirkannya, disebut-sebut namanya, dihayati, dirasai, dibuka rahsianya. Iaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Jadi ini keadaan iman. Boleh berubah, boleh berkurang, boleh bertambah. Lalu kalau manusia tidak berusaha untuk memperbaikinya, pasti dia akan lusuh, lemah keyakinan. Maka salah satu perkara yang boleh membina keimanan ini menurut manhaj tasawuf adalah melaksanakan khulwah ini untuk menyucikan hati. Jadi ternyata dia adalah amalan yang berkala, waktu-waktu tertentu, bukan sepanjang hayat. Sepertilah yang saya katakan tadi, bagi orang yang tidak istiqamah, bagi orang yang sakit tapi tidak terjaga dirinya itu daripada sumber-sumber penyakit, ubat-ubatan tidak dimakan dengan baik, dia perlu waktu khusus kena masuk ubat. Kena jaga betul. Batang dia makan ubat ikut masa dia. Beberapa ketika baru dia sembuh. Maka demikianlah
Hati manusia itu, kalau pada waktu-waktu kesibukan barangkali tidak terfokus kita, tidak terjaga kita, maka perlu beberapa ketika orang menjalani rawatan secara khusus, maka itulah yang dinamakan sebagai khulwah. Jadi petunjuknya Nabi sendiri melakukan. Salahnya mengesyorkan umat ini supaya, dan ini bukan satu kewajipan, tapi ditunjukkan oleh Nabi sebagai sesuatu yang boleh membantu untuk membina jiwa, membuang kekusutannya. Sebab itu, kalau kita hanya menumpukan perhatian kepada membina ilmu, memberikan informasi dan pengetahuan, dalam keadaan kita mengabaikan dan membiarkan pembinaan jiwa, apa yang akan berlaku? Berlaku ketidakseimbangan antara intelektual dengan spiritual. Akan berlaku. Nilai intelektualnya sangat tinggi, spiritualnya down, jatuh. Lalu apa kesannya? Muncullah watak-watak manusia yang cerdik, pintar, tapi buruk akhlak dan perangainya, tidak ada adab. Akan timbul ini, penyakit-penyakit ini. Pintar, jenis otaknya, tahu itu, tahu ini, jiwanya merosot. Kecerdikan digunakan pakai untuk menipu manusia, untuk melakukan keburukan dan kejahatan. Ini akan berlaku kalau hal-hal seperti ini tidak diberikan keutamaan, hanya difokuskan kepada membina informasi, memberi maklumat, tapi diabaikan hal-hal spiritual ini. Itulah yang akan berlaku. Hatta ulama, jangan sangka ulama memiliki ilmu baik dari segi memiliki ilmu tentang keagamannya, tapi perangai ada tu lagi, kena tengok juga. Kadang-kadang ulama yang banyak penyakit. Nauzubillahi min zalik. Saya tak kata kau orang, kita tahu kat diri kita ni, kita tahulah. Jadi memiliki ilmu tentang agama belum tentu memiliki jiwa yang baik, belum tentu. Perlu kepada prosesnya. Sebagaimana Nabi membina semua ini, ilmunya diberi. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kulli. Dalam satu ayat Allah Ta'ala menjelaskan tentang tugas-tugas kerasulannya. Walladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yatlu 'alaihim ayati, membacakan kepada mereka ini ayat-ayatnya. Fokus kepada informasi, maklumat, diberikan pengetahuan tentang hukum-hukum dan segala macam perkara-perkara lain. Tapi disebut secara khusus wa yuzakkihim, dan Nabi juga menyucikan jiwa mereka itu. Inilah fokus kepada spiritual, pembinaan spiritualnya. Jadi salah satu daripada solusi yang diberikan perhatian oleh para ulama ahli tasawuf dalam membina jiwa manusia, yakni mengamalkan ini, menyendiri seketika untuk menyucikan hati. Sepertilah orang masuk wad sekejap untuk fokus kepada rawatan hatinya, untuk fokus kepada rawatan, jaga obat, jaga itu, supaya cepat sembuh penyakitnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan teman yang tidak baik bagaikan tukang besi yang membakar besi. Jika engkau tidak terbakar oleh percikan apinya, maka terkena bau busuknya. Yang mensyarahkan kalam hikmat ini mendatangkan hadis dalam mensyarahkan kalam hikmat ini. Ternyata apa yang difokuskan oleh beliau adalah uzlahnya, menjauhkan diri daripada orang ramai, terutamanya orang-orang yang boleh merosakkan kita. Cuma ada satu perkara yang ingin saya highlightkan di sini supaya perkaranya menjadi jelas. Ada setengah orang ahli ibadah, ahli suluk, dia menyendiri bertujuan untuk menyelamatkan daripada terkena penyakit-penyakit manusia seperti yang disebut dalam hadis ini.
Sebenarnya cara itu cara orang sakit, cara orang sombong, menyendiri dengan tujuan supaya tak terkena kejahatan orang. Ini sebenarnya watak seorang yang sombong. Yang sebenarnya bagaimana? Kita menjauhkan diri daripada orang supaya kejahatan kita tidak mengenai orang lain. Itulah dasar khalwat ahli tasawuf yang benar. Kalau dia menyendiri atas dasar orang lain jahat supaya terselamat dari kejahatan orang, berarti dia rasa dia baik. Rupa-rupanya orang ini tertipu. Na'udzubillah min zalik. Yang benar tidak. Dia menyendiri bukan apa? Supaya kejahatan dia itu tidak mengenai orang lain. Sekalipun yang realitinya terbalik. Sekalipun begitu. Tapi keadaan khalwatnya biar begitu. Supaya dia ini tidak menyakitkan orang. Supaya kejahatannya itu tidak mengenai orang. Inilah dasar orang yang tawaduk, dan inilah yang dikehendaki. Jadi apa yang disebut dalam riwayat hadis ini mengenai uzlah berkait dengan persahabatan, pergaulan yang boleh merosakkan. Lalu Nabi membuat satu perbandingan. Di sini yang disebut di sini diterjemah hanya sebahagian dari hadisnya. Yaitu Nabi membandingkan bersahabat dengan orang-orang yang buruk, orang yang rosak perangainya, samalah seperti kita mendekati tukang si. Tukang si ni, kalau kita duduk dekat dengan dia, kalau tidak terkena percikan apinya itu yang boleh membakar sebahagian dari pakaian kita, paling kurang bau hapok tu siapa agak kita. Kalau tak kena api pun hapok pun siapa. Bau busuk. Apa ni kita tahulah, tempat orang buat besi ni hanginya dengan besinya, bukan dengan besi saja, dengan tuang-tuangnya sekali. Akan sampai kepada kita juga. Tapi dalam riwayat yang sama Nabi menjelaskan pula tentang bersahabat dengan orang-orang yang baik. Seumpama kita mendekati penjual minyak atar, hamilul misk. Itulah bandingan yang dibuat oleh Nabi bila kita bergaul dengan orang yang baik. Yaitu kalau kita tidak mendapat minyak atar darinya, sama ada diberi, penjual itu beri secara percuma kepada kita, atau kita membelinya, kita mendapat minyak itu. Kalau itu pun tidak, paling kurang baunya kita dapat. Duduk dekat dengan dia itu, bau minyak atar dia itu. Maka demikianlah hadis Nabi menjelaskan kesan persahabatan. Kalau dengan orang yang baik, pasti kita akan terkesan dengannya. Dengan orang yang buruk, begitu juga akan terkesan dengannya, terpengaruh dengannya. Tuan-tuan boleh uji ini pada budak-budak, tapi jangan jadikan budak-budak sebagai mangsa ujian ini. Tapi kelihatan budak-budak kalau bergaul dengan orang yang dah sihat sikit perangai, dah dalam seminggu berubah perangai dia. Bukan budak-budak, orang tua pun kena juga. Kalau tak percaya boleh cuba. Kecuali yang istiqamah jiwanya, yang kuat personalitinya, dia tidak terpengaruh, bahkan boleh mempengaruhi. Tapi kebanyakan orang tidak memiliki jiwa sekuat itu. Banyak yang terpengaruh daripada mempengaruhi. Tuan-tuan tak payah tengok jauh. Tuan-tuan tengok seseorang yang berapat dengan seseorang dan cenderung minat kepadanya. Tuan-tuan tengok watak dia, cara dia jalan pun lain tu. Ada kaitan tu. Tengok dia rapat dengan siapa dia. Tengok gaya dia buat, gaya dia jalan berubah, nampak terkait dengan orang yang dia rapat dengan dia tu. Watak dia tu. Kalau kena orang yang tidak dampingi itu yang baik, terpengaruh yang baik, alhamdulillah. Tapi bagaimana kalau terpengaruh dengan orang yang buruk perangainya? Ini. Jadi berkait dengan uzlah ini, menyendiri daripada orang ramai, ternyata salah satu faktornya ini untuk mengelak daripada terpengaruh dengan hal-hal yang buruk akibat dari pergaulan. Dan ternyata dalam tasawuf dia adalah amalan yang berkala. Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam, hai putra Imran,
waspadalah selalu dan pilihlah untuk dirimu teman, yakni sahabat. Dan tiap-tiap teman, kawan, yakni kawan tidak membantumu untuk berbuat taat, yakni bakti kepadaku, maka ia adalah musuhmu. Yakni siapa saja orang yang kita dampingi, sahabat kita yang tidak membantu kita, tidak menambahkan kebaikan kita, maka itu sebenarnya bukan kawan. Bukan kawan sebenarnya. Dia adalah musuh. Kenapa? Kerana merosakkan. Demikian pula wahyu Allah kepada Nabi Daud alaihi salam. Hai Daud, mengapakah engkau menyendiri? Jawab Daud, aku menjauhkan diri dari makhluk untuk mendekat kepadamu. Itulah jawapan Nabi Daud setelah ditanya, apa tujuan dia menyendiri? Tujuannya untuk sebagai usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maka Allah berfirman, hai Daud, waspadalah selalu dan pilihlah untukmu kawan-kawan, dan tiap kawan yang tidak membantu untuk berbakti kepadaku, maka itu adalah musuhmu dan akan menyebabkan keras hatimu serta jauh daripadaku. Nasihat yang serupa sebagaimana yang diwahyukan kepada Nabi Musa, maka seperti itu jugalah yang diwahyukan kepada Nabi Daud, pesan yang serupa tentang musibah akibat buruk daripada persahabatan dengan orang-orang yang boleh merosakkan. Lalu bagaimana sikap kita dalam situasi dunia zaman sekarang ini? Bagaimana nak merealisasikan pelajaran tasawuf ini? Bagaimana dalam suasana kehidupan hari ini, masyarakat yang terumbang-ambing, yang bermacam-macam? Bagaimana? Ada dua perkara yang perlu kita fahami. Bergaul dengan bersahabat lain. Bergaul ini kita bermuamalah, berurusan dengan manusia, itu tidak mengapa. Bersahabat ni rapat, kawan sungguh. Inilah yang disuruh pilih. Nabi menyebut al-maru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilhu. Seseorang itu berasaskan kepada gaya hidup sahabatnya, orang yang didampingi olehnya. Maka hendaklah seseorang itu melihat siapakah orang yang didampinginya itu. Pasti terpengaruh kita ini. Jadi sekarang janganlah orang tersalah faham. Kalau gitu tasawuf menganjurkan kita jangan bersahabat dengan orang jahat. Kita nampak pada pandangan kita lah, kehidupan hari ini banyak dah apa sedap pada kita lah. Kalau gitu duduk rumah sudahlah. Perlu dibezakan. Muamalah lain, kita berurusan pasal beli barang, itu muamalah. Adapun bersahabat, ni kita bawa balik rumah ni, buat pergi ke mana-mana ni, ni kena tengok, kena pilih. Kerana inilah yang akan mempengaruhi. Ada muamalah, bergaul itu biasa, itu sistem kehidupan. Jadi janganlah sampai orang salah faham tak ada perkara ini. Akhir sekali tak gaul dengan orang, nyadu rumah, tak mau bergaul dengan orang. Itu sistem kehidupan kita. Nabi Isa alaihissalam bersabda, jangan berkawan pada orang-orang yang mati. Pelik bahasa ni. Nak kawan-kawan ni orang mati. Jangan berkawan dengan orang-orang yang mati. Memang kita pun tak mau kawan, tapi kenyataannya memang kita buat seperti itu. Lalu siapa orang-orang mati menurut Nabi Isa? Nescaya mati hatimu
Akibatnya, kesannya, hatimu akan sakit, hatimu akan mati kalau engkau bergaul dengan orang yang mati. Ketika ditanya, siapakah orang-orang yang mati itu? Ternyata ini merupakan kata-kata hikmah. Siapa sebenarnya orang mati ini? Jawabnya, mereka yang rakus kepada dunia. Orang yang tamak, orang yang rakus kepada dunia, mereka ini diibaratkan sebagai orang yang mati. Maka bergaul rapat dengan mereka ini pasti merosakkan hati kita. Kalau begitu, teman yang bagaimana yang sepatutnya kita cari? Ternyata pertanyaan ini pernah diajukan kepada Nabi. Ayyu julasa'ina khair? Manakah orang yang paling baik untuk kami dampingi? Sahabat pernah tanya Nabi, ciri-cirinya apa untuk kami dampingi? Jalis ini orang yang selalu kita dampingi dia, yakni sahabat rapat. Siapa orangnya? Maka suatu riwayat menyebut, man zakkarakum billahi ru'yatuh. Orang yang kau tengok, kau lihat kepadanya itu mengingatkan engkau kepada Allah. Kau jumpa dia, dia adalah laluan untuk engkau semakin ingat kepada Allah. Dalam tasawuf ini dinamakan rabitah. Satu sifatnya, orang yang kita lihat kepadanya mengingatkan kita kepada Allah atau memperkuatkan ingatan kita kepada Allah. Wazada fi ilmikum mantiquh. Orang yang bicaranya itu menambahkan ilmumu. Percakapan dia, pergaulan, bicara dia, selawah dia, tak kira, dia menambahkan pengetahuanmu. Sama ada secara direct, langsung, atau secara tidak langsung. Tapi menambah pengetahuan, menambah kefahaman. Itu sifat yang kedua. Yang ketiga, wa raghabakum ilal akhirati amaluh. Orang yang amalnya itu mendorong engkau kepada akhirat. Tengok cara dia beramal, kita perhatikan cara beramal, mengingatkan kita kepada akhirat. Bagaimana tekunnya dia, ikhlasnya dia dalam beramal. Ternyata bila kita tengok dia buat semua ini, mendorong kita untuk terus mengikutinya. Inilah ciri-ciri yang dijelaskan oleh Nabi tentang orang yang paling baik untuk dinampingi. Tengok ke dia, mengingatkan kepada Allah, bicara menambahkan ilmu, dan amalnya menjadikan kita cenderung kepada akhirat. Pilihlah yang seperti ini. Tapi kalau tengok ke dia, jadi kau hilang adab kita, kau dengan dia jadi hilang puca kita, dia kau mengoh kita, kena tengok, kena hilang 10 kali. Jadi kau bengi kita, hilang sopan santun kita, hilang adab kita. Kau dekat, kau jadi, kau buat, kau jadi ni, gua ni, kena tengok. Kena tengok semula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang sangat aku khawatirkan terhadap umatku ialah kelemahan dalam iman keyakinan. yakni yang paling ditakuti oleh Nabi, penyakit yang menimpa umatnya, yaitu yang melibatkan lemah keyakinan. Itulah yang paling dibimbang oleh Nabi, berkait dengan keyakinan. Ternyata kemerosotan nilai keyakinan sesuatu yang sangat dibimbang oleh Nabi SAW. Nabi Isa alaihi salam berkata, berbahagialah orang yang perkataannya zikir dan diamnya berfikir,
dan pandangannya perhatian. yakni pandangannya perhatian dengan erti apa-apa yang dilihatnya itu semuanya menjadi ibrah pelajaran. Dia menyaksikan peristiwa, melihat kejadian, semuanya itu diambil intibar. Inilah ehwal-ehwal orang yang baik, yaitu orang yang percakapannya itu mengandungi makna zikir atau ada kebaikan padanya. Kalau dia diam pun tak diam saja, fikirannya hidup berfikir, ingat, merenung. Dan kalau dia melihat sesuatu, menyaksikan sesuatu, menghadapi sesuatu, semuanya diambil intibar. Inilah orang paling baik. Sesungguhnya orang yang sempurna akal ialah selalu membetuli dirinya dan selalu bersiap beramal. Orang yang paling cerdik, inilah sifatnya. Orang yang selalu bermuhasabah, lalu membetulkan dirinya. Dalam bahasa yang mudah, orang sedar diri. Dan orang yang beramal sebagai persediaan untuk menghadapi kematian. Ini orang paling cerdik. Barangkali kecerdikan itu pada pandangan kita lain. Manusia mengukur kecerdikan ini bermacam-macam menurut persepsi yang berbeza-beza. Ada orang mengukur dari segi ligak dan ligak cara dia berfikir itu. Putus alang ke tak putus alang, pandai tak mesti apa ni, belik orang ke. Dia ukur situ cerdik tak cerdik. Dia pandai tak, licik tak. Ada orang mengukur dari segi keluasan informasi dan maklumat. Banyak dia tahu tu, banyak orang cerdik tu. Macam-macam. Menurut persepsi masing-masing. Tapi dari neraca kenabian, siapa orang paling cerdik? Ini yang disebutkan. Samalah seperti yang disebutkan tadi. Pertama sekali, orang yang sedar jiwanya. Orang sedar jiwa, sedar hatinya. Iaitu orang yang selalu muhasabah, merenung nasib dirinya, lalu memperbaiki kesilapan. Dan yang kedua, orang yang beramal bekerja sekarang untuk dipungut hasilnya di hari-hari yang akan datang. Yang ini orang yang membuat persediaan untuk menghadapi sesuatu. Bersedia untuk menghadapi sesuatu yang akan datang, iaitu kematian dan hari akhirat. Inilah orang yang paling cerdik menurut neraca kenabian. Tak kira lah dia hanya lulus CJ ke, ada BA ke, master ke, PhD ke, tak kisah. Tapi kalau ada peringkat-peringkat seperti tadi, ada master, PhD, tapi tidak ada sifat ini, dia tetap dinilai sebagai orang yang tak berapa cerdik. Orang kata bodoh, tak bodoh lah, tapi tak berapa cerdik. Berbekal untuk menghadapi hari kemudian sesudah mati. Orang yang mencari bekalan untuk itu, bersedia untuk itu, mereka inilah orang yang paling cerdik menurut neraca kenabian. Sahal bin Abdillah At-Tustari radhiyallahu anhu berkata, Sahal ini merupakan salah seorang ulama ahli tasawuf yang sangat terkenal. Beliau ini dilaporkan umur beliau ini belum 10 tahun sudah menghafal Al-Quran. Belum 10 tahun. Dan umur sekitar 10 tahun lebih sikit sudah konsisten istiqamah melakukan qiyamul lail. Ini Sahal bin Abdillah At-Tustari. Kita nak mati esok sekarang pun tak pun nak jadi molek lagi. Tak pun nak jadi molek. Tapi Sahal ternyata sejak dari kecil sudah menghafal Al-Quran dan sudah istiqamah dengan amalan-amalan yang sukar seperti itu. Qiyamul lail. Tokoh ini terkenal dalam sejarah ahli sufi. Dia, antara kehebatan dia, murid beliau ini penuh sekali
diajar oleh beliau ini supaya terus ingat kepada Allah, menyebut nama Allah. Murid beliau ini bila balik ke rumah, ni murid beliau ni tak guru lain cerita pula. Bila dia balik ke rumah, tiba-tiba batu giling tu, lesung tu, buat ngisar ni, duduk bahagian atas tu terjatuh kena atas kepala dia dan berdarah kepalanya, luka. Jadi bila luka, yang herannya darah yang mengalir itu menulis kalimat yang sangat mulia, iaitu Allah, Allah, Allah. Siapa itu seperti itu? Memerlukannya pada setiap zaman, kerana penyakit-penyakit rohani, penyakit-penyakit jiwa bukan hanya menghinggapi orang-orang di zaman tertentu saja. Zaman kuno ke atau zaman moden atau sebagainya, penyakit ini tetap ada, tidak dapat dielakkan. Maka sebab itu amalan ini masih relevan sampai sekarang, bahkan di hari-hari yang akan datang. Cuma perlu difahami dengan baik tata cara mengamalkan amalan ini supaya tidak timbul masalah-masalah yang berkait dengan keperluan masyarakat dan sebagainya. Perlu diteliti dengan baik. Ternyata amalan ini bukan direka oleh para ulama ahli tasawuf. Mereka hanya mewarisinya daripada salah sila perguruan yang pengajarannya itu bersumberkan dari hadrat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka hanya melaksanakannya, memperincikannya, mendisiplinkannya, hanya sekadar itu. Tapi asas-asas pengamalannya itu sudah ditemui di dalam ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu cerita yang baik untuk menjadi renungan kita mengenai seorang tokoh ahli tasawuf yang terkenal, iaitu namanya Sari As-Saqati radhiyallahu anhu. Beliau ini adalah bapa saudara kepada tokoh ulama tasawuf terkenal, iaitu Al-Imam Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Dalam dunia tasawuf, nama Junaid tidak asing lagi. Orang-orang yang menekuni dan mempelajari ilmu ini memang merasa tidak terasing nama ini, Al-Junaid ini, kerana dia merupakan ulama tasawuf yang memiliki kepakaran dalam ilmu yang pelbagai. Beliau pakar dalam bidang ilmu tasawuf dan hakikat ini, sehingga digelar orang Sayyidut Taifah, penghulu kepada ulama ahli tasawuf. Dan beliau juga berkepakaran, memiliki kepakaran dalam bidang ilmu syariah yang zahir, sehingga beliau juga dijuluki dengan gelaran Tawus Al-Ulama, burung merok, seperti burung merok bagi golongan ulama, kerana kepintaran dan penguasaan beliau yang hebat di dalam ilmu syariah. Jadi guru beliau ini bapa saudara beliau sendiri, iaitu Sari As-Saqati. Pernah dilaporkan, yang ingin saya nyatakan bahawa tradisi ini, praktis menyucikan hati dengan cara berkhulwah dan berzulah ini dalam tempoh tertentu adalah merupakan sesuatu yang diwarisi sejak dari dulu, supaya jangan orang menyangka ini kelompok-kelompok tertentu saja pandai-pandai reka ni. Mengenai nas-nas di dalam sirah Nabi Muhammad SAW sudah saya jelaskan di dalam beberapa kuliah yang lalu. Tinggal lagi saya ingin melihat bagaimana hal ini di dalam ajaran-ajaran tokoh-tokoh besar ulama ahli tasawuf. Jadi saya ambil contoh Sari As-Saqati radhiyallahu anhu ini. Ketika dia memberikan satu kuliah, ada seorang pemuda yang memakai pakaian yang sangat hebat dan berserta dengan pengiringnya sekali datang hadir dalam kuliah beliau ini. Lalu beliau telah memberikan ajaran-ajaran yang antara ajaran-ajarannya itu menyentuh satu perkara, iaitu mengenai kebodohan orang yang lemah
melawan orang yang berkuasa, yakni manusia yang bersifat lemah. Kalau dia melawan Allah Ta'ala yang bersifat berkuasa, ini satu kebodohan. Jadi kali pertama si pemuda ini datang dengan pakaian yang cukup hebat, pakaian yang sangat cantik, berpengiring lagi, berkenderang yang baik lagi. Kali kedua orang ini datang tidak lagi seperti sebelumnya, sudah bertukar pakaiannya, tidak berpengiring lagi, dan masih hadir dalam kuliah yang disampaikan oleh Sari As-Saqati radhiyallahu anhu. Lalu Sari masih lagi memberikan penjelasan-penjelasan mengenai perkara-perkara yang berkaitan. Setelah itu si pemuda ini bertanyakan Sari mengenai bagaimana jalannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata Sari ada dua cara. Satu, melaksanakan seluruh ajaran-ajaran yang terkandung di dalam Al-Quran. Semua ini boleh menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selaras dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ternyata apa yang disebut oleh Sari As-Saqati tadi memang selaras dengan ayat ini. Kerana Allah memerintahkan manusia supaya menyembah dan mengabdikan diri kepadanya, kepada Allah. Kerana semua itu mudah-mudahan akan membawa kepada taqwa, yang ini menjadi laluan untuk orang meningkatkan makam ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi melaksanakan ajaran-ajaran yang terkandung di dalam Al-Quran itu adalah satu manhaj, satu metod yang boleh menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kata Sari, cara kedua, cara pintas. Cara pintas, cara ringkas, yakni engkau membuang segala sesuatu yang lain dari Allah, hanya memfokuskan kepada Allah di tempat-tempat tertentu dengan fokus tekun beribadah kepadanya. Inilah yang dikatakan khalwah, yang dibicarakan oleh ulama ahli tasawuf. Lalu si pemuda ini mengambil jalan pintas dan pergi ke suatu tempat dan tekun melakukan amal ibadah. Rupa-rupanya hal ini menimbulkan keributan di kalangan pihak penguasa dan keluarganya sendiri. Rupa-rupanya orang ini setiausaha kepada kerajaan di tempat itu, orang kenamaan rupanya, tapi memilih jalan seperti itu, dan ternyata tidak disukai oleh keluarganya sendiri. Kerana memilih cara itu adalah hal-hal yang tidak disenangi. Tapi ternyata pemuda ini nekat dan terus memberikan tumpuan kepada jalan yang ditunjukkan itu. Ringkas cerita, pemuda ini akhir sekali meninggal dunia. Ketika dia sakit tenat, sebelum meninggal dunia, di suatu tempat di perkuburan, Sari telah dimaklumkan tentang keadaan ini, lalu pergi menemui orang itu, dan dalam tempoh yang sekejap orang itu kemudiannya meninggal dunia. Jadi Sari Saqati sebagai seorang Muslim ingin kembali untuk menyempurnakan jenazah, tapi ternyata berlaku keanehan. Keanehan yang bagaimana? Sebelum sempat kembalinya, dia menemui gerombolan manusia membawa peralatan-peralatan untuk menyempurnakan jenazah ini. Dari mana semua orang ini tahu? Sari bertanya ke mereka itu, dari mana mereka tahu orang ini sudah meninggal dunia? Mereka menjawab, kami dimaklumkan, terdengar suara bahawa setiausaha kerajaan negeri ini mati sebagai seorang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah yang berlaku dalam pengalaman. Yang ingin saya tunjukkan, bagaimana manhaj ini sudah lama ditunjukkan, hanya diwarisi. Cuma tinggal lagi jangan tersalah bawa sehingga terabai kewajipan-kewajipan. Asyik berkhalwat, asyik bermuslah, kewajipan agama yang lain tertinggal, kewajipan kemasyarakatan diabaikan. Jangan. Perlu kepada pedoman, perlu kepada petunjuk. Jadi tasawuf ini perlu kepada pedoman dan petunjuknya. Kalau tidak ada aturan-aturan yang betul, orang pasti akan tersalah pembawakannya. Dan di sinilah selalu timbul masalah. Akibatnya pertama, orang ini rosak.
Yang kedua, imej ilmu tasawuf yang merupakan ilmu untuk menyucikan hati, mengembalikan manusia kepada kemanusiaannya, sudah dipandang sebagai sesuatu yang menyusahkan dan memudaratkan. Kemudian kata Sahlu Ibnu Abdillah At-Tustari radhiyallahu anhu, kata beliau berkait dengan khulwah ini, berkait dengan uzlah ini, kebaikan itu terhimpun dalam 4 macam. Kebaikan bagi diri manusia, bagi jiwa manusia, dari dimensi sufinya, dari dimensi tasawufnya, ada pada 4 perkara. Dan dengan itu tercapai darjat wali. yakni dengan melalui 4 perkara ini seseorang itu mencapai darjat kewalian. Dengan 4 perkara ini, yang dengannya seseorang boleh mencapai darjat wali. Jadi di sinilah kadang-kadang perlu kepada pedoman-pedoman yang betul. Dan di sinilah kadang-kadang timbul kecelaruan. Sebab itu saya terpaksa menjelaskan agak lebar sikit, kerana selalu timbul masalah-masalah di sini. Bila Sahlu bin Abdillah Tustari menjelaskan ada 4 perkara yang dengannya seseorang mencapai darjah wali, mari selalulah orang-orang yang berangan tu, aku nak jadi tok wali tadi, nak buat 4 perkara ni, mula timbul. Awal-awal lagi kosatnya sudah lari. Syekh hanya menyatakan inilah laluan yang menyumbang kepada makam itu, tapi bukan suruh orang jadi macam itu. Kosat tu biar betul. Saya pernah dengar beberapa rungutan sebahagian orang-orang yang barangkali kurang terpimpin dalam perkara ini, lalu mencuba hal-hal seperti ini. Akhir sekali mereka bersungguh, payah nak jadi tok wali. Dia kata, nak jadi tok wali ni payah. Pertama sekali mereka beranggapan wali itu boleh jalan atas air, terbang di udara, macam-macam lagi lah. Tok wali gitu. Yang kedua ni, sampai tak tidur malam, pelapor ni, tak tahan aku, main tak tidur malam ni. Padahal tidak diketahui maksud sebenarnya bagaimana. Timbul masalah. Ada yang hilang akal kerananya, kan tidak ada petunjuk. Jadi dengan itu tercapai darjat wali, kata Sahlu, yakni di samping melakukan semua kewajipan agama yang lain, selain daripada melaksanakan kewajipan yang lain, lalu ada 4 perkara ini yang menjadi laluan untuk orang mencapai darjat kewalian. Kalau kita nak jelaskan tentang wali, dan terpaksa saya jelaskan berkali-kali kerana persepsi orang kita bermacam-macam tentang perkara ini, dan saya rasa perlu saya jelaskan berkali-kali dan dari sudut yang berbeza-beza. Wali ini siapa? Salah satu daripada definisi yang diberikan oleh sebagian ulama, wali itu adalah kainun wa bainun. Kainun dalam bahasa Arab, bahasa kita bermaksud orang yang bersama. Bainun bahasa Arab dalam bahasa kita orang yang terpisah. Orang yang bersama dalam masa yang sama dia terpisah. Guana pula ni. Bersama dan terpisah dalam satu masa pada seorang manusia. Apa artinya? Kainun dengan arti orang yang hatinya merasa bersama Tuhannya dalam talukan, tilikan dan perhatiannya dan pengawasannya. Kainun wa bainun, terpisah dari makhluk sekalipun badannya bersama mereka itu. Jadi kalau bandingan yang mudah, wali ini semacam orang yang masuk dalam padang bola, dia jadi pengadil. Kita hari ini yang jadi ngobong-ngabang sekali itu kerana kita jadi pemain. Kita jadi pemain bola tu. Dalam kehidupan dunia ni kita jadi pemain sama. Letih lah, macam pemain lah. Hari patuh, hari salah orang. Perlu jeruk, lelah. Begitulah kita sekarang dalam kehidupan. Kita tenggelam dalam kehidupan. Adapun para wali, jasad mereka dalam kehidupan, hati mereka tidak bersama mereka, tidak dipengaruhi oleh hal-hal itu. Sama seperti pengadil yang juga duduk dalam lapangannya, tapi tidak bermain seperti pemain-pemain. Lelah berdoanya orang main. Jadi kita lelah sangat dunia ni, kalau duduk main sekali macam orang.
terikut arus kita. Ada para wali, jiwa mereka itu diangkat darjatnya oleh Allah, yang ini tidak terpengaruh oleh arus-arus duniawi, tidak terkesan oleh hal ehwal yang terjadi. Sebab itu kita akan dapat melihat sikap-sikap mereka yang agak aneh. Sikap-sikap yang agak aneh. Bagaimana? Sebagai contoh, mengenai kata seorang ulama, seorang sahabat besar Nabi Muhammad SAW, Abu Zar. Aneh kerana di luar kebiasaan kebanyakan kita. Demi Allah, sakit itu lebih kusukai dari sehat. Kan pelik. Siapa dia pula ni? Sakit lebih dia suka dari sehat. Ada orang ni, orang kecuali orang mereng menurut kita. Tapi tidak ungkapan Abu Zar Al-Ghifari. Dan miskin itu lebih kusukai daripada kaya. Pelik lagi ni. Ni hantu jembalang ni. Tak ada orang manusia tanpa jadi kaya. Ni bukan manusia ni, hantu punya ni. Ungkapan yang pelik. Dan banyaklah kita lihat tradisi hal-hal seperti ini terjadi pada para sahabat Nabi. Sayyidina Umar ketika dibunuh, dia suruh tekan bunuh temu lagi. Kan pelik kan tu. Kalau kita kejar betul. Tapi pelik dia. Dia lepaskan, dia suruh lagi pula tu. Yang membunuhnya pelik. Sikap seperti apa ini? Kerana mereka menyelami suatu lautan yang kita tidak menyelaminya. Dan banyak, kalau di India dulu, seperti yang saya baca kisahnya, Syekh Ahmad Al-Faruq Al-Sirhindi ketika dipenjarakan oleh Sultan Akbar, malam-malam dia keluar pergi mengajar murid-murid dia, lepas tu balik semula ke penjara. Angkal dikatakan bodoh kerja itu. Boleh keluar penjara, masuk apa lagi? Ni balik ke penjara semula. Malam pergi keluar pergi mengajar. Dan keramatnya itu balik semula situ. Kan pelik. Watak-watak seperti ini. Demikian juga tokoh kontroversi dalam dunia tasawuf, Husain bin Mansur Al-Hallaj dipenjarakan. Orang-orang yang bersamanya diberi peluang untuk keluar dari penjara, dan ditunjuk secara aneh, terbuka pintu penjara, orang lain keluar belakang, ia seorang tak keluar. Kan pelik itu. Watak-watak aneh seperti ini. Tapi mereka bukan bodoh. Mereka orang yang tenggelam dalam lautan makrifat Tuhan. Mereka redha. Mereka tahu kedudukan mereka itu. Jadi demikianlah seorang wali itu orang yang jiwanya tidak bersama manusia, dengan arti terus menerus merasakan kehadrat, berdamping dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tubuh badannya bersama mereka itu. Jadi saya jelaskan ini supaya orang tidak menyangka wali ini gambaran yang pelik-pelik. Wali ni mana? Orang makan kaca. Pocok ke gelah makan kaca ni tu wali. Makan kaca. Mana jadi wali pun tengok boleh makan kaca tau. Macam-macam orang kita. Tengok. Kalau kena api terbakar tu. Kalau tak terbakar tu wali lah tu. Macam-macam boleh jadi fikiran orang-orang kita. Jadi kata Sahal bin Abdillah, 4 perkara ini yang dengannya tercapai darjat kewalian, iaitu pertama lapar. Lapar banyak tingkatan-tingkatannya. Paling asas dengan erti melaksanakan ibadah puasa. Dan termasuk dalam pengertian ini menjaga makan dan minum dari yang haram, termasuk. Dan makna yang lebih khusus dalam perkara ini, mengurangi makan sekadar perlu sekalipun dari yang halal di waktu-waktu yang khusus bagi mereka itu. Bukan berarti tidak makan langsung, tidak. Cuma mereka namakan itu sebagai berlapar, yakni melaksanakan ibadah puasa pada dasarnya, ataupun mengurangi makan di kala riyadhah. Yang kedua, diam, tidak berbicara. Apa guna lisan ini kalau tidak bercakap?
Maka dasarnya berarti menjaga percakapan dari yang haram. Itu dasarnya. Yang haram tidak menjadi perbicaraannya. Dan secara yang lebih khusus, mengurangi percakapan pada yang halal yang tidak ada manfaatnya. Tapi tidaklah satu benda yang dosa, terutamanya dikala mereka sedang beriadah. Dibatasi percakapan, sekalipun perkara yang harus dan tidak merupakan dosa. Yang ketiga, menyendiri, berkhalwat seperti yang dibahaskan dalam kalam hikmat ini. Dan yang keempat, bangun malam, yakni bertahajud. Bukan berarti tidak tidur. Sebahagian mereka itu menggunakan perkataan tidak tidur, bukan berarti tidak tidur langsung. Dengan arti tidak berlebih-lebihan dalam tidur sehingga terlepas kewajipan-kewajipan. Tidur terlepas maghrib, terlepas isyak, terlepas subuh, tidur banyak dah lalu. Secara khusus mereka mengurangi tidur, terutamanya pada waktu mereka sedang beriadah. Jadi bila Syekh menyebut 4 perkara ini, di samping melaksanakan kewajipan agama yang lain, adalah menyumbang kepada mencapai darjah kewalian. Maksudnya apa? Kemana nak dibawanya kita dengan amalan ini? Dalam bahasa yang mudah, untuk melepaskan diri kita daripada pengaruh-pengaruh hawa nafsu. Itu maksudnya. Yang ini nafsu kita selalunya akan muncul dalam perkara-perkara ini. Nafsu makan, nafsu wahib cakap, nafsu wahib bergaul, tak tutup pasar, dan nafsu banyak tidur. Inilah nafsu manusia selalu kelihatan dalam perkara-perkara ini. Maka apabila mereka bermujahadah melakukan perkara-perkara ini, tujuannya untuk merungkaikan pengaruh nafsu terhadap roh. Apabila roh manusia berjaya dirungkaikan, dikala itu manusia akan kembali kepada normal asalnya, suci bersih. Dan itulah jiwa kewalian, jiwa yang kembali kepada aslinya, yang sudah terlepas dari pengaruh-pengaruh nafsu, bukan terbuang. Kerana manusia ini selagi hidup tidak terbuang nafsunya. Yang terbuang nafsu itu hanya para malaikat. Tapi dengan erti pengaruh-pengaruh nafsu sudah tidak lagi menguasainya. Maka inilah yang dikatakan jiwa wali. Dari satu sudut, jiwa yang sudah tidak lagi dipengaruhi oleh pengaruh-pengaruh nafsu. Boleh dikontrol, boleh dikawal. Kita sekarang boleh mengawal, tapi pada satu tahap. Dulu kita makan tak kira kebah belaka, baham belaka, halal haram pun tak kisah. Ini dahsyat. Sekarang setelah adanya kehidupan beragama, kita dapat mengawal itu. Sebagian orang sudah ada keyakinan yang agak kuat. Jadi yang halal, yang haram dapat dielakkan, tak ambil, tak makan. Hak terbabah lah. Tapi pada dasarnya kita sudah memiliki kekuatan, tak ambil dah yang haram. Tapi keinginannya masih kuat pada kita. Tarikannya masih teringat-ingat. Lama dah makan bodoh ni. Oh, mari teringatlah saudara. Tengok mecak selalu kita. Pengaruhnya masih kuat. Lama dah makan cendol ABC ni. Lalu depan ABC tengok, selio selalu tengok. Pengaruh masih kuat. Jadi seorang sufi, seorang wali itu, Allah Ta'ala sudah bersihkan dari pengaruh ini. Ada mereka makan, mereka menikmati, mereka merasa kelazatannya. Tidak ada, tidak diingati. Inilah yang dimasukkan dengan 4 perkara tadi. Yang sebenarnya untuk merukaikan jiwa manusia daripada pengaruh nafsunya. Dan inilah jiwa kewalian. Kemudian kata Syekh Ibn Atha radhiyallahu anhu pada kalam hikmat yang ke-13. Kaifa yashruku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ila Allahi wa huwa mukabbalun bi syahwatihi am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi
am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatih. Bagaimana akan dapat terang hati seseorang yang gambar dunia ini terlukis di dalam lensa, yakni cermin hatinya. Sekarang Syekh ingin membahaskan satu persoalan mengenai halangan-halangan yang menghalang hati manusia daripada bercahaya dan bersinar dengan cahaya petunjuk. Hati manusia ini tempat makrifat. Inna likulli syai'in ma'dinan wa inna ma'dinat taqwa qulubul arifin. Setiap sesuatu itu ada wadahnya, ada tempatnya, dan wadah bagi takwa itu adalah hati orang arif. Hati golongan arif adalah tempat kepada takwa Allah bersarang. Jadi persoalan sekarang, kenapa hati seseorang itu tidak terang sinarnya? Apa maksud hati yang tidak terang? Bahasa yang mudah, hati yang zulmah, yang gelap, masih kabur, masih samar-samar. Hati yang gelap-gelap warna pula ni. Apa maksud hati yang gelap, hati yang terang? Hati yang terang selalunya merujuk kepada kefahaman, dapat memahami, merujuk kepada keyakinan, kuat keyakinan, merujuk kepada sifat-sifat kemuliaan, hati yang dipenuhi dengan sifat-sifat yang mahmudah, merujuk kepada kelembutan, mudah menerima nasihat, merujuk kepada kehadiran, hadir khusyuk hati ketika ibadah. Inilah maksud hati-hati yang terang. Adapun hati yang zulma, lawan bagi hati-hati itu. Sekarang Syekh ingin membicarakan kenapa hati manusia menjadi gelap, tidak bersinar cahayanya. Di mana silapnya, apa puncanya? Tidakkah ilmu-ilmu sudah dimiliki? Ilmu tentang makrifat Tuhan, tentang ketauhidan, tentang makrifatul Rasul, tentang makrifat akhirat dan sebagainya sudah kita miliki. Tapi kita sendiri masih merasakan kelemahan dari segi keyakinan kita. Tidak ada khusyuk dalam ibadat kita. Lemah dorongan untuk berabdikan diri kepada Allah. Kurang keikhlasan kita. Kurangnya sifat-sifat mahmudah besaran dalam hati. Kita sendiri merasakan semua ini. Maka di mana silapnya? Sedangkan ilmu-ilmunya sudah dimiliki. Ilmu tentang sabar, tentang takwa, tentang tawakal, tentang redha, akhlak-akhlak yang mahmudah, semuanya sudah dimiliki. Tinggal lagi kita sendiri belum memilikinya. Di mana silap? Maka di sinilah Syekh ingin membicarakan asas kepada terjadinya semua ini. Punca besar kenapa semua ini terjadi. Lalu kata Syekh, bagaimana hati seseorang itu boleh bersinar sedangkan gambaran-gambaran makhluk penuh di dalam hatinya, tercorak di dalam hatinya. yakni gambaran-gambaran makhluk mendendeng menguasai cermin hatinya, sehingga hatinya tidak dapat melihat sesuatu dengan betul dan terang. Kenapa? Terdendeng dengan gambaran-gambaran makhluk yang begitu banyak, ukiran-ukiran makhluk. Pengalaman yang kita hadapi dalam kehidupan ini, yang kita lihat, yang kita dengar, yang kita perhatikan, semuanya itu tercatat, tercorak di hati kita. Dan inilah yang mendendeng kita daripada Allah. Hari-hari kita melihat kematian yang disertai dengan sebab musababnya. Mati kenapa? Tak cukup oksigen, mati. Mati sebab apa? Kena langgar. Tengok, langgar mati, langgar mati. Mati sebab apa? Terminum racun. Mati sebab apa? Sakit kanser. Hari-hari kita tengok. Lama kelamaan hal-hal ini menguasai fikiran kita. Bila terlalu kuat menjunang ke dalam, terlupa kita kepada Allah Al-Muhyi Al-Mumit, yang menghidup dan mematikan. Terlupa. Tapi bukan hilang dari keyakinan.
Kenapa? Siapa yang mematikan, siapa yang menghidupkan? Kalau ditanya, jawapan kita tetap sama, hanya Allah. Tapi perasaan kita tidak seperti itu. Ini kereta ini mati orang ni. Ini racun ini mati orang ini. Perasaan kita. Maka inilah yang mendendeng hati kita. Rizki. Selalu kita perhatikan fenomena ini dalam kehidupan kita. Hari-hari kita perhatikan. Berserta dengan sebab musababnya. Kenapa ni rajin berusaha, jawatan tinggi, perniagaan menjadi, banyaklah rezekinya. Hari-hari kita perhatikan. Ada saja sebab musababnya. Hari-hari, puluhan tahun kita perhatikan. Lalu semua ini mencorok dalam fikiran kita, dalam hati kita, sehingga dia menguasai fikiran kita. Dikaitkan sekali. Rezeki, ini puncanya. Rezeki ini. Tapi semua ini tidak menghilangkan keyakinan. Kerana sebagai Muslim, tetap kita memiliki ilmunya, bahawa Ar-Razzaq itu, yang memberi rezeki itu hanya Allah. Maka sebab itu bila ditanya siapa memberi rezeki, Allah. Tidak ragu kita dalam keyakinan ilmunya. Tapi dalam perasaan, kita banyak dipengaruhi oleh sebab-sebab ini. Padang dah ni, habis dah ni. Tak ada dah ni, tak ada lubang dah ni, guna cerita ni. Habis modal kita ni. Berat. Bunuh diri. Macam-macam. Kenapa semua ini? Inilah suarul akwan muntabi'atun fi mir'ati qalbi. Gambaran-gambaran makhluk bertindang-tindang di cermin hatinya, sehingga hati tidak dapat melihat hakikat yang sebenar Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran gambaran-gambaran tadi terlalu teguh, tertanam dalam fikiran dan hati kita, terlupa kita. Dan demikianlah urusan-urusan yang lain. Fenomena makhluk alam ini terlalu banyak tercorok di cermin hati kita. Bandingannya kalau kita ada cermin mata ni, orang coteng macam-macam situ tu, ada belaka tu, gua nak tengok. Nak tengok ke mana cermin mata kita, tak nampak. Sedangkan mata kita berfungsi untuk melihat. Tapi oleh cerminnya itu dikotori, gambaran-gambaran macam-macam tu tepek depan tu, tebal pula tu, tak nampak apa satu. Begitulah kata Syekh, bahawa punca besar kenapa hati manusia itu tidak bersinar dengan nurul iman, nurul hidayah, kerana makhluk bercorok teguh dalam hati, dan hati tidak disucikan, tidak dibersihkan. Dan inilah yang mempengaruhi sikap kita. Inilah yang mempengaruhi sampai ke tahap kadang-kadang menimbulkan semacam keyakinan di hati kita. Kemudian kata Syekh lagi, atau bagaimana akan pergi menuju kepada Allah padahal ia masih terikat dan terbelenggu oleh syahwat hawa nafsunya. Bagaimana hati manusia boleh memasuki hadrat Allah, hadrat khusyuk, ingat, melupakan yang lain, dalam keadaan kita masih dikuasai oleh tarikan-tarikan hawa nafsu yang begitu kuat. yakni penguasaan nafsu ke atas diri kita masih terlalu kuat, sehingga kadang-kadang kita ini terbabas melibatkan yang haram dan sebagainya. Begitu kuat tarikan-tarikan keinginannya. Lalu bagaimana hati seperti ini dapat menumpukan bertawajuh ke hadirat Allah, dapat sampai dalam disiplin ilmu tasawuf sampai ke hadirat Allah? Bagaimana boleh? Seperti keadaannya perahu yang mana talinya masih terikat di danau besar ni. Kayuh juga kita, kayuh juga. Allah doa duk kayuh. Sedangkan tali tak berbuah ni, kayu tak tahu putua. Tali dia ikat pokok, kayuh beru. Maka demikianlah bagi orang-orang yang berhasrat untuk merasa hal-hal kemurnian hatinya, khusyuk hatinya pada hadirat Allah, hal-hal seperti ini perlu difahami. Jadi yang menghalang manusia daripada mendekati Allah antaranya tarikan-tarikan nafsu yang begitu kuat, perlu dibersihkan.
Kalau kaedah-kaedah zaman dulu ketika orang kuat keyakinannya, kaedahnya agak keras dan susah nak diamalkan, kita rasa kita dah rok. Mereka mengamalkan kaedah mujahadah, lawang. Kalau mereka suka tidur, mereka lawang supaya tidak tidur. Ini cara riadah ahli sufi zaman dulu, orang-orang yang kuat. Orang zaman kita hari ni dah rok cetong kita lening. Nak buat macam dia tu tak cukup. Sebab itu kami ada kawan-kawan kami bertanyakan tuan guru kami tentang mengenai perkara ini. Kita ni sebenarnya banyak orang beri diskaun, tapi untungnya tetap lumayan sesuai dengan kemampuan. Kalau dulu orang nak pergi ke Mekah naik kapal 15 hari 15 malam. Dulu kau sampai sebulan. Siapa juga disanggup? Kita gini awal-awal lagi dah. Kalau suruh pergi 40 hari naik kapal saja, 50 kali mikir kita nak pergi Mekah. Tu sehari semalam pun lelah dah naik kapal terbang tu. Tapi zaman sekarang kita lemah dari segi keyakinan. Orang dulu, Sayyidah ada seorang cucu cicit Rasulullah SAW, Sayyidah Nafisah. Dia hampir 30 kali melaksanakan ibadah haji. Dia tempat tinggalnya di Madinah. Sepanjang hidupnya hampir 30 kali buat haji. Bagaimana caranya? Jalan kaki. Jalan kaki daripada Madinah sampai Mekah. Kita naik bah pun 7-8 jam pun setengah habis. Setengah situ, setengah sini. Kuat orang dulu. Mereka sanggup menghadapi riadah-riadah yang berat, dan kita tidak mampu. Maka sebab itu kebanyakan tarekat-tarekat ataupun cara-cara menyucikan hati di akhir zaman ini lebih fokus kepada cara jazbah, cara menyucikan hati dari dalam dengan jalan zikir dan muraqabah. Yang ini bagi orang yang ada orang macam kita ni lah. Zaman dulu dia banyak guna cara lawan, mujahadah, dan kita barangkali tidak berkemampuan untuk itu. Maka dikala tuan guru kami ditanya kenapa orang-orang dulu beriadah dengan begitu berat, sedangkan Tuan Syekh mengajar kami dengan begitu mudah ini, Tuan Syekh menjawab dalam bahasanya, dia kata, Abah menanam pokoknya, kamu makan saja buahnya. Maksudnya ahli-ahli tasawuf mereka menempuh jalan-jalan yang payah ini, lalu memberi kesimpulan-kesimpulan mudahnya untuk kita laksanakan. Macam beginilah orang-orang yang mula-mula sekali reka formula ilmu matematik tu, nak boleh ke formula tu penimpala dia tu. Kita ni ngapa je, ambil hak isiak dah tu. Begitulah zaman sekarang. Bandingannya begitu. Allah Ta'ala tu teramat pemurah, dan kita sangat lemah ini dipermudahkan Allah. Jadi yang kedua itu, oleh kerana sudah masanya waktu isyak, kita berhenti setakat ini dulu, dan kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.